Wong mukmin lanang cek wedok ketika Allah dan Rasul telah memutuskan satu hal, mereka tidak punya pilihan, kudu nurut sami'na wa ata'na min amrihim saking urusan mereka sendiri. Mereka gak oleh milih khilafa amrihi ing khilafa amrillahi ing bedani keputusannya Allah wa rasulihi lan keputusannya Allah. Terus kita ini cocok ra cocok nah Allah ngendikan itu cocok. Terus seorang paham lah ya gue paham. Itu kudu cocok. Nyata ini penting sangat. Misalnya gini, orang kalau zina setelah berkeluarga jenis zina muhsan. Ya, orang setelah berkeluarga jenis zina muhsan. Dalam hukum Islam itu kan dirajam. Ya tentu ada syaratnya, misalnya ada saksinya atau ada pemerintahan Islam, terus macam-macam lah. Oke, mungkin dalam Indonesia itu nggak ada rajam, nggak ada kisos, nggak ada potong tangan karena Indonesia itu nggak memperlakukan hukum Islam. Tapi setidaknya kita yakin, andai kan betul ada kisos, tentu pembunuhan nggak segampang ini terjadi di mana-mana, karena tahu hukumnya apa? Kisos. Ya. Juga sama, misalnya ada rajam, mungkin selingkuh nggak sebanyak ini, karena takut apa? Rajam. Nah, itu namanya kita tidak punya nyali melakukan rajam, tidak punya nyali melakukan kisos. Tapi kita tahu betul ikrar bahwa cara itu terbaik untuk menekan pembunuhan dan menekan apa? Berzina. Itu lumayan. Timbang wis orang lakoni muni itu hukum jadul, itu zaman dulu gak relevan malah utak semper bang. Wis ora iso lakoni kecang kemana itu. Yang penting kita tidak seperti itu. Paham ya? Terus kula suwun sangat panjenengan dan seneng kula pengen selamat teng akhirat. Kowe nak hukume Allah niku imani, senajan to kowe ora cocok. Ora cocok ku oleh. Jenenge ora cocok. Terus kowe membantah, ora cocok ambek Allah. Lah kowe apa wali? Kowe misale kon salat zuhur wae turu karep mek yo gremeng. Gayamu ana adzan alhamdulillah, sini kan yo gremeng. Cuma dipaksa itu dilatih. Lane Allah dawuh kutiba alaikumul qital. Allah ya pirsa wa huwa kurhul lakum. Gak apa-apa ana perintah Allah kira cocok ora apa-apa, tapi ra cocok sing gawan nafsu, tapi akal kita cocok. Kaya sedekah. Mungkin nafsu kita ya ra cocok mung duit kalong, tapi akal kita cocok karena kita berharap ganjaran teng akhirat. Terus no. Pokoknya ra cocok lah. Tapi akal kita cocok. Jadi sing ra cocok itu gawan nafsu, nggih napa? Gawan nafsu. Tapi setelah itu kita cocok secara akal. Saya ulang lagi, kita cocok secara nopo akal karena agama ini dikaumi yakilun bagi mereka sing duwe nopo akal. Mau misalnya radio misalnya kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum. Wong itu wajib membela diri, bela-belani Islam. Nah Islam itu diserang wong liya. Terus kewajiban perang iku apa ya persona kowe ra seneng. Wes, kalau nanti ngomong ini di kajian, di pondok kajian, didengar orang banyak. Karena ya ukuran ilmu itu didengar orang banyak. Misalnya ini nyata, tak beda ini nak kepengen iman waras kados dulu. Kue dibaca Abu Jahal, ya dibaca Abu Jahal. Ya semaratlah, bujumu judes lah. Surepun meragui masa depan. Terus apa dibaca Abu Jahal? Kue seneng diperintah Allah ngongkon ngelawan, ngongkon nyerah. Dia jawab. Senang kon nglawan, mergo di potensi kowe menang. Berarti perintah wajib perang justru bagus dong. Masa ada musuh kita diwajibkan ngalah, malah lara kabeh. Paham ya? Lalu setidaknya kita cukup punya akal untuk melogika kenapa sih wajib perang kalau ada kafir harbi. Saya ini misalnya ono bajingan, degundal. Apa baca kue, terus Allah mending ini. Baca walas dong menengahi. Ambek wajib wani, itu milih perintah dia. Wajib wani. Lah terus akhirnya akalmu iso ngompo, kenapa kita wajib wani, wajib perang dalam konteks kafir hati. Mergo zaman teroris syarat amun-amun ngono kok dianggap wajib no perang malah itu. Atau gensus wah gitu. Gak mesti dalam konteks yang kita harus perang. Misalnya Indonesia dijajah Belanda. Terus Kanjeng Nabi misalnya Cek Sugeng muni, "Cong ngalah wae." Milih ndi perintah wajib wani, iki milih ndi? Itu jenenge akal. Kita tahu secara akal dalam konteks tertentu memang wajib perang. Tapi bahwa kurulakum Allah ya pirsa kowe ora pati seneng. Seneng kan turu kelon.
Terus urip ora apa-apa, mangan bakso, mangan bakmi. Ora perang, negara ana sing mikir urip damai, bojo nrima. Ora ono dunya. Kesunatan wong wedok iku jeda. Malah perlu diperiksa sama idiot tapi ora iso ngamuk. Nah, bojo ngamukan berarti emosinya bagus. Kalau kira ngasih lo duit kok diamuk ya bagus. Bang, artinya normal lah. Seneng duit itu normal. Misalnya seneng marah malah aneh. Mas, marah kowe awas nak sugih. Kita bojo ngono siap to. Ayo jawab. Kita bojo saking kok awas pas kena sugih. Kudu marah ning bojo segilo wae. Kowe siap di bojo ngono. Gak siap kan? Paham? Jadi yang kita alami sekarang itu semuanya baik-baik saja. Ya tak larai ya. Jadi Allah itu berso nak jenenge wong jubilatil qulub ala kurhil kita wa ala kurhi itimaril awamir kabeh. Watak itu ora seneng barang sing perintah. Wong diperintah tok wis ora seneng, mergo ono sing membawa. Tapi isiku kersane pangeran sebut khuffatil jannah bil makari, swarga itu dikepung mbek sesuatu yang kamu tidak seneng. Tapi gak seneng bawaan nafsu. Tapi nafsu ini bisa dilawan dengan akal. Misalnya ini ono artis cantik di Jakarta. Contohnya gampang kan, ono artis cantik di Jakarta. Wahyu, menarik. Terus aku itu misalnya kaji Nabi Cek Sugeng. Atau syariat siapa saja Nabi Musa Cek Sugeng. Terus dia diperintahkan. Ben kowe kudu ngasil no iso ngeloni artis itu. Sampai dikongkon, ojo pikir. Milih ojo pikir, ngasil lo itu bayarnya luaran, kenalan orang mesti gelap. Luar gampang di. Gampang ojo pikir. Jadi aslinya nafsu itu nak mau diperintah apa itu bingung. Nah jajal misalnya, gue saya kita perintah, ono artis wayu nih Hollywood, kan kongkong gue kudu kasih zino ke artis itu, kangilan mau Amerika raja duit, gue nak harus ketemu yang mesti gelem. Lah gue ngomong, jom ojo zino, wes gak modal diganjar penak tuh. Tapi kadang untuk semper-semper Islam melorok kabeh, zina ora oleh. Cara dikongkon malah repot. Ayo jajal kita kongkon. Zina artis sing paling sugih nang Amerika, ki gelem to. Tak kongkon. Mau Amerika ora duwe, tak kenal ra mesti. Gelem. Bare kedake kreting kakang pola. Utawa ngene misalnya maling itu halal. Ki saiki tak jajal. Tak penolong sama jenderal. Kepuir. Jadi nasinya makanya agama itu enak cara akal. Dilarang maling ora enak. Kalau dikeprui. Dilarang zina selingkuh nak konangan tersadui. Wis kon ninggal kabeh terus kowe turun ning omah ninggal zina ninggal maling diganjar. Wis ngorok diganjar. Dinape turu Gusti Star meninggalkan semua haram. Dada semua haram turu ganjaran. Melilir subuh semepet untuk sering ini serapopo subuh. Anjen ora kiai wae to. Ora kiai penting salat. Wes ora kiai wae penting salat ana wae kok apet-apet. Makome ngono ninggal haram wis pres. Jadi perintah Allah itu nak mbok angen-angen semuanya baik. Caranya apa? Diukur dengan akal tadi. Misalnya kita disuruh selingkuh malah repot. Ngrayune piye, bayare piye, ra konangan sing lanang piye kan malah repot. Ngurepot kok bola kok dia turu dan delok sinetron bar turu. Oh delok tikus liwat di rumah salam terus. Terus kesimpulannya tikus nang omahku jebule akeh ya Mas. Wis urip ngono-ngono lah sementing ninggal haram ninggal Mas. Nah di sini ini hebatnya ulama. Makanya masyhur ada ulama itu ibadah itu mana? Wah tenan. Tarino poso nak bunyi tahajud. Takok mbek pangeran. Gusti orang yang sekelas saya dalam kewalian itu siapa? Dengan seserius ibadah saya ini. Mbek pangeran dijak. Ya sing turu sekelas. Mantel dene. Mantel itu kenapa mau disaingi guru? Jabe terus ada wali yang lebih senior. Uangmu poso asal jek melek rongayu tetap bingung. Namun nak turu kan saraf. Jadi ono wali ku mergo itu. Tapi ora kowe lho maksudnya. Yang masyhur itu Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami itu pernah saking senengnya ibadah dia itu tiap malam tahajud. Semuanya ingin serba sesuai perintah Allah.
Ya sama tanya sama Allah, ya Allah, lalu yang sekelas dengan saya siapa? Dijawab, yaitu orang yang sering tidur, ngantuk terus, tangine mepet-mepet, sering waktu santai. Abu Yazid protes, kenapa demikian ya Allah? Jawabnya pengiran lucu. Aku sering ibadah mbak aku mbak anggap rapian, arah ibadah dengan. Jadi nganggep aku rapati apian, mana ibadah tenang. Kalau nganggep aku rapati apian, nah aku nganggep apa apian, mana menjadi tinggal turu. Tapi aja tiru deh, itu cerita. Artinya dia wong sing terlalu ibadah nganggep pangeran kok ya kayak aparat lah. Kira-kira itu nak arah pas itu. Ya semprit itu kok piye lah. Mbak aparat apa ora kudu polisi kok kayak aparat. Ya aparat itu apa? Kampus yang modern, ada juga masuk nyemprit, pondok-pondok yang modern, salah kancing nyemprit. Pangeran itu tidak seperti itu, dia gampang. Jadi Abu Yazid diomong, kamu itu takut saya sehingga ibadah wae, sehingga kamu memposisikan saya itu penakut, pemberi ketakutan. Nah, wahada abdiki karulaku, aminu makri wa adabi. Dia merasa aman bahwa saya baik-baik saja, tidak menghukum dia, tidak banyak ngontrol dia. Maka saya ditinggal dulu. Dan itu saya suka. Kita warai ijazah wali lewat turu. Mana ke Joni Roa ora kelas. Aku itu turu ya wali, melek ya wali. Kalau melek mulang nak turu ya anut wali sing. Karena ini ya butuh generasi. Dan saya daftar yang itu daftar. Karena ini kan setiap wali kan ingin punya generasi. Itu ini anut Abu Yazid kok berat tapi bismillah. Tapi itu pun tidak gampang, turun nak rawaya itu ya angel. Aku iso turu sing diutang-utang sing kasus-kasus ini. Anak bengi ketabet. Lha itu malah wedi pangeran, wedine tagihan. Dadi wis ora wali, ora iso turu. Ya ora ibadah, wedine ra mbek Allah tapi wedi tanggal. Wis tanggal iki meneh. Oh, zaman akhir wong wedi pangeran wedi tanggal. Wedi tanggal. Dene tanggal kredit ora bayar listrik. Ya kalau kalian malah ya, Dawi Imam Ghazali, Dawi ulama-ulama, carane nompo perintah pangeran, latih sampai akal, ya latih sampai akal. Wani Imam Ghazali nyontok itu gampang banget. Misalnya begini, kalau kamu punya kesalahan dan diingatkan orang lain, kamu jangan marah. Kalau kita di alam demokrasi kan sidik-sidik kan menerima kritik dan saran, tapi nyatanya nak dikritik kan yang mangkal tenang, diling-iling. Gayanya muni ngono tapi pejabat kayak menerima kritik dan saran, ada kritik diceng. Kata Imam Ghazali gampang. Dia menyampaikan, beliau menyatakan begini. Misalnya Ruhin ini ada kalajengking di tubuhnya, dan kalajengking ini berbisa. Terus ada orang lain mengingatkan, Sen, di tubuh kamu ada kalajengking yang berbisa, maka kamu harus membuangnya. Terus Ruhin membuang kalajengking itu karena bahaya dan berbisa dan sudah ada di tubuhnya. Kira-kira Ruhin ini terima kasih sama yang ngandani apa enggak? Terima kasih kan, karena ada sesuatu yang bahaya di tubuhnya diingatkan. Sekarang kamu punya penyakit hasud, drengki, mata jelalatan sama perempuan. Ini kan penyakit. Penyakit ini membahayakan kamu dunia dan akhirat. Lalu ada orang lain mengingatkan, kok kira matur nuwun? Harusnya kan ya matur nuwun kayak ketika ada kalajengking di tubuh kamu diingatkan. Nah itu kelebihannya ulama-ulama dulu. Ulama-ulama itu selalu punya logika yang orang itu menjadi paham. Kenapa kita harus menerima saran dan kritik? Itu ibarat kita ada kalajengking di diri kita atau ular yang berbisa, kemudian ada yang memperingatkan atau memberi tahukan. Harusnya kita terima kasih dong sama yang memberi. Itu bedanya insyirafus sodri, lapang dadanya ulama dan tidak ulama. Kalau ulama itu karena logika tadi. Ada analogi. Nah, agama itu dipimpin oleh akal tadi, oleh analogi tadi. Caranya apa? Caranya aku mikir wabididdihi tatabayyanul asya'. Dan dengan kebalikannya itu sesuatu menjadi jelas. Kayak tadi misalnya zina itu dilarang. Oke, zina dilarang. Maka enak tuh misalnya ngerasakno wong ayu ora iso. Ya wis nek ngono tak wajibno. Lebih sulit lagi. Ngayu wong ayu ora mesti gelem. Umpama sing gelem bayare larang. Umpama gelem yang ngenyek kowe elek. Macam-macam lah. Sebenarnya untuk menjadi ya itu kan tidak gampang. Mendingan dilarang kan? Kan gak mikir mau dilarang. Malah penak kan? Wes dilarang gak mikir, Allah memutuskan sing orang lakoni digan
Mana kalau nak anten togo kalau mati, ini sering kalau nu kan nyambut lepas jenazah. Kalau nu sering matur ngeten. Jenazah niki sae. Kok sak rohku ning omah iki semua delok TV. Bariku ngitung tikus liwat ning omah. Bariku ya pokoke gak kelampinan semua kamlaku ning omah terus turu melekne terus niki mati. Niku sae. Anak itu nangis tapi bukan nanti ke sholat sunat ini serang ngono-ngono baru kayak ngono-ngono ya atau zina atau maling atau korupsi kalau udah nanti mati karena separuh dari perintah Islam itu mimba dituro dari bab meninggalkan jadi taat itu hanya dua satu fi'lul ma'murat melakukan perintah dua meninggalkan yang dilarang tentu prestasi kita dalam meninggalkan yang dilarang itu banyak sekali kita ada zina, ada maling, ada korupsi, ada jahat tidak nipu rakyat mengira pejabat bodoni wong ora ono sing ngandel kalau aman kita ini kan apa bodoni ora di sarana ora ono sing ngandel tapi korupsi ora di akses apa zina ora ono sing seneng mulane elek iku syukur nah separuh dari taat itu semuanya mimbabi turuk bab meninggalkan dan meninggalkan itu gampang karena ada butuh mau tapi kita ini kurang bersyukur mana akeh wali jalure kok ora turu mergo piye-piye turu iku aman rasane yo ora malin yo ora korupsi ora mung. Tapi kira satu turu tetep ra wali karena ya kelasnya ada suwi. Mak tak wari ilmu ning. Ya dadi eling-eling ya terus dawuh pangeran iku mesti maslahat. Nak nafsumu ra iso nampa, latih akalmu iso. Ya akalmu itu kula bayangkan andaikan rajam itu diterapkan di Indonesia. Meskipun itu mungkin kita nggak siap, tetap perselingkuhan tidak sebanyak ini. Sekarang hitung saja. Kalau nanti ngitung tentang kajian, kalian kiai kajian. Karena ini butuh konsensus ilmu, butuh konsensus. Orang yang saling bunuh karena selingkuh dan tujuan selingkuh atau tujuan belum pasti selingkuh ya, selingkuh atau tujuan selingkuh, cemburu atau salah paham cemburu. Pembunuhan yang liar karena itu jumlahnya kira-kira lebih banyak apa lebih banyak pembunuhan karena rajam? Andaikan rajam diterapkan. Banyak karena salah paham ini kan. Tapi orang-orang meritik Islam kalau rajam terlalu sadis. Padahal andaikan ada rajam itu harus ada saksi 4. Iku yang nyekseni mlebune alat kelamin yang vagina. Sing engko nek wong niat ngincin, iku seksine wis fasik tukang ngincin. Dadi kemungkinannya tak balik meneh. Sarate dirajam iku kudu ana saksi 4. Sing ngincen roh kelontok ora cukup. Ning dhuwure tok. Kan ngono fikih-fikih kudu roh mlebune. Tapi sing ngincen pasrah. Dadi amat. Misale kok antak Gus pusroh tenan kok asih. Lha kok ora roh umur ngincen suwi fasik. Kriting fasik ra iso dicoba. Aman gak kira-kira? Aman. Dadi kudu ngenteni wong papat saleh, roe kepegrok. Orang profesi maksudnya. Sekali misalnya profesi nggak diterima karena fasik. Ya karena profesi tadi. Berarti kudu wong soleh papat, roh spontan gak jarak. Lah wong soleh kok roh kok di amat no suwi fasik bisa. Wong soleh kok cek suwi yo fasik. Umumnya wong soleh roh pertama astagfirullah melayu. Melayu sitok karek telu ra sida wis. Aman gak kira-kira mau rajam diterapno tetap aman gak? Aman. Timbang ra diterapno tapi orang saling bunuh mergo cemburu. Kalau di Surabaya ono pembunuhan yang di wong nanti dicor mergo cemburu. Coba pembunuhan yang karena cemburu itu berat. Itu enggak pernah dikritik, tapi ada hukum rajam dikritik. Ya enggak apa-apa, kita enggak menerapkan hukum rajam enggak apa-apa. Tapi jangan mengkritik. Setidaknya kita punya logika bela-belain hukum Islam. Otak kita masih waras. Bahwa yang dipilih Allah pasti yang terbaik. Disebut wa maka nalim ini wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Kalau Allah sudah punya keputusan hukum, siapapun tidak boleh punya pilihan yang lain. Setidaknya dilatih secara akal. Saya ulang-ulang, setidaknya dilatih secara. Misalnya kayak urip ini wopo ae. Ini kekuasaannya Allah. Tapi nak sampean aku mlebu neraka piye, Gus? Neraka piye? Neraka piye iki paling panas. Dia ku resikone dadi manusa, dilebokno neraka ora berkutik. Berarti aku lemah. Nah, lemah sungkem ning pangeran. Ya sudah seperti itu gampang kan? Lu mau malaikat Jibril ngabari aku, "Ha, sesuk sampean mesti mlebu neraka." Itu tidak merubah saya untuk tetap nyembah pangeran.
Memangnya malah masuk neraka kenapa? Terus aku ampun rokok orang nyembah pangeran. Aku cuma malaikat orang sekolah. Mesti tak umpama loh ngomong. Karena malaikat Jibril nggak mungkin ngendikan seperti itu. Mbok wong dicap mlebu neraka tetep ae wajib nyembah pangeran. Ku nyembah pangeran ora ono hubungane mbek neraka ben. Kalau bolak-balik nyongkokno. Saiki siji ditambah siji jawabane bro, jawab loro kan. Kowe ngenteni untuk hadiah apa tetap jawab loro tanpa hadiah? Tanpa hadiah pun kita jawab dua. Karena itu hakikat, namanya siji tambah siji itu dua itu hakikat. Kita dapat hadiah apa enggak yang mengatakan dua. Sekarang Allah Tuhan itu hakikat apa enggak? Hakikat. Keharusan hamba menyembah Allah itu hakikat apa enggak? Kenapa kita gantungkan dengan surga dan neraka? Cik goblok gitu. Nah seperti ini kan harus kita kuat. Sehingga dengan bayangan umpama kita ahli neraka lah nyembah pangeran nyaman-nyaman wae. Nah setan senengane ngridu. Islam bayi-bayi ini diridu setan. Boleh wangi buat sembang kalau jebule ke suul Fatimah, akhirnya mulai kendor. Waduh, gak wangi sholat ngaji jalalan ngalor ngidul. Jebule cakun rokok tetap ngebun rokok. Terus gue kendor, wah amatir. Gitu. Berarti TK Islam. TK kecil kok besar? Kecil, kecil. Wong kowe muni siji tambah siji loro ora ono sing nyaki hadiah tetep muni loro. Ya ora. Kok muni Allah pangeran ngenteni hadiah mlebu. Suatu geblek kok sing apik. Tak kono rumah sakit jiwa yakin aku mau jadi presiden. Bahaya utak niku bahaya, makanya dilatih nyembah Allah itu permanen. Lu kok biasa tuh ya. Ya Allah saya ini senang sama ini. Wis kula mlebu neraka lah. Enggak mau hubungan neraka mek hakikat. Makanya dalam hadis qudsi itu ada gejolokan, pangeran itu gejolok Bani Adam. Andikan saya tidak menciptakan surga neraka, apa kamu tetap tidak nyembah saya? Terus gue jawab, kan Gusti. Berarti pada kalau gue siji tambah siji, gue jawab apa? Nah, itu 1 juta tak jawab lo. Ketika itu tak jawab 15, gue sarap kok. Baru di rumah sakit mau gak ngomong. Mulai ngaji ben waras gitu. Engkau nak tauhid yang bener, tak daftar jadi wali, tak gampang. Paling gak wali nikah, paling gak. Ya amatir sih, engkau naik kelas. Sebenarnya tauhidnya itu bener dulu. Apa tauhidnya itu? Makanya kalau orang-orang sufi, nah setelah ilmu sampean kayak saya seperti ini, nanti kamu baca ayat fattakun lebih hebat ketimbang fattakun nar. Itu kan terkemelet, mulai tak bener dong. Wong Islam mau coba fattakun nar, misalnya fattakun nar sing alati waktu bukan naswal fijar, wah di neraka, wah neraka. Barang diceblok nokon dhuwur tuh ini iseng tadi 70 tahun. Jadi kena diceblok nang neraka, wing-winge tok 70 tahun lagi ceblok. Kok iso munggah nih carane wong ceblok tok carane. Jajal kowe Mus. Ceblokno, kowe tok ini isor ngenteni. Iso munggah, bayangno, bayang tok munggah ya. Tapi dengan logika itu wong terus wedi neraka. Nah istighfar wedi neraka nangis. Tapi kalau kamu dengan logika seperti saya, ayat fattaquni ya ulil albab itu lebih sakral. Karena ada ayat kamu takut neraka juga ada ayat fattaquni ya ulil albab, maka kamu takutlah ke saya. Takut kepada saya kata ya ulil albab asal itu di akal. Yang ngaji saya di sini takut enggak? Jawab 1 tambah 1 3. Ayo, takut enggak? Oh, takut yang jaran gedeng mesti. Kowe calon presiden Bu Bupati jawab 1 tambah 1 3, wong langsung tak percaya. Waras sih. Ya enggak? Tanpa ancaman apa dengan ancaman? Tanpa ancaman karena kita ingin ngomong sesuai hakikat. Hakikat bahasa Arab al-haq. Terus kowe lagi tak bedai, Allah pangeran ta ora? Pangeran. Ngenteni untuk hadiah apa enggak? Enggak, berarti dia waras. Makanya ya ulil albab nek akal udimu be Allah ora bener. Lah kira kamu cokoran koyo aku iki dadi ngene iki iman dadi ngene. Tapi ya sampai iman itu sampai. Jadi kita jaga kualitas iman itu jaga. Tuh takut kita sama Allah. Soal di neraka ya panas-panas lah. Neraka ya seru tenan ya. Tapi neraka itu makhluk. Tetap kuwi sing gawe. Masyhur. Sidina Ali datang ke Masjid Kufah. Ada mubalek cerita wong ditakutkan neraka. Terus wong nangis kabeh. Sayyidina Ali nyekeki surat terus saiki bupati ini. Hentikan mubalek itu. Wong kok diwadekno neraka. Wedi ya mek pangeran.
Ayo sesuk kon pidato neh. Nak iso nangisno wong wedi be Allah lagi angkat meneh. Ternyata pas wong diwedhekno Allah ora nangis. Beku gak seru koyo. Coba mau balik kita kira sukses, sukses dadi terus di PHK. Kalau aku masih gue sore terus ganti aku kan, masih kalau. Karena tadi logikanya itu gampang. Allah Tuhan itu hakikat, Allah harus disembah itu hakikat. Kayak kita mengatakan 1 tambah 1 2 itu tidak menunggu ada dia. Kenapa pas mengakui Allah Tuhan kita nunggu jadi dapat CLN gitu? Wong muni tambah siji loro ora sengaja diai gelem muni Allah pangeran tak aja kok gak. Gelem itu kamu model lo CLN. Isen gak kowe nak terang dadi kalau isen gak? Gak diisen pas nak masjid tak sakar wong ora duwe. Nah, lagi-lagi akal itu kuat sekali dalam memahami akal. Nah, setelah itu latihan ikhlas itu gampang. Setelah terlatih gini, latihan ikhlas itu yang ngomong latihan ikhlas gak jermo, ikhlas uang aja. Ngomong ikhlas uang, ngomong angel bahmu, yo masih utaknya orang bener. Nah, utaknya bener yo. Karena tadi, makanya agama ini dikaumi yakin. Makanya di hadis qudsi, apa kalau saya tidak menciptakan surga dan neraka? Alam akun ahlan li ayyubat. Apa saya ini sudah gak berhak disembah lagi hanya karena saya tidak menciptakan surga dan neraka? Semua hamba-hambanya Allah ya tetap harus disembah ya. Oh ya sudah. Makanya masyhur Rabi'ah Adawiyah itu pernah bawa obor dan 1 gelas air. Ketika ditanya, ya Rabi'ah kamu mau kemana? Akan kubakar surga dan kupadamkan neraka. Ribet ya dunia ini jenis warga. Masyhur itu. Kira wani jajal donga nak mandi. Aku yakin nak niru donga iki mandi. Ya Allah, jika saya menyembah Engkau karena takut neraka, silakan tubuh saya perbesar sehingga neraka hanya saya isi saja. Karena saya nyembah karena takut neraka. Semua ahli neraka keluarkan hanya saya yang isi. Dan jika saya menyembah Engkau karena ingin masuk surga, jatah surga saya jadi ngabak sehingga nggak ada surga sama sekali. Saking dia nggak ingin ta'aluk sama surga dan nah yang kelas-kelas seperti ini ayatnya fattaquni ya ulil albab fattaquwaha. Paham ya? Nah ayat-ayatnya misalnya wattaqun naral lati waquduhan nasu wal hijarah. Lah nek iku jek gampang widak lil kafirin. Gak ora rasa kafir awis. Wong iku widak lil kafirin kowe kok wedi. Berarti kerondo. Wong ayate iddat. Lah kan anti wedi. Mesti dia wedi widak lil kafirin. Mboten Gusti kula mboten kafir. Rondo menawi tapi mboten. Ya dadi kebariki nama Al-Qur'an fattaqwa wa taquni kudu luwih dahsyat. Maka piye-piye ku ayat hakikat. Napa? Ya, tapi karena manusia itu diciptakan ada nafsu, ada fisik, ada wadah, ada jasad, takutnya ya sama fisik kayak neraka. Nah, di sini ini Allah bikin neraka jadi media untuk orang supaya takut. Tapi nggak apa-apa, ini hanya media. Tetap takut kita adalah sama zat sehingga dia neraka. Mana nabi waktu tenan Allah yang diiwa makana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu napa in amr. Nazalat umurun apa ayat si Abdullah bin Jahsh indam Abdul bin Jahsh wa dihilan dure Abdul bin Zainab. Foto kang lamar ka ing Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ana lan ngersakno sapa Nabi li Zaid bin Zaid bin Harisah krana dikaeno Zaid bin Harisah. Jadi dilamar Nabi nyongkone abi digawe Nabi dhewe jebule dikaeno candaleme fakariha mongko gedeng sapa Abdullah lan ukhtuhu. Dalika mongkono-mongkono analisis itu. Dalika nikah analisis. Nyongkone digawe Nabi jebule dintono candal mangkel tenan fina alim. Sir nalikane ngerti sapa Abdullah lan ukhtihi lidanihi ma krana nyongkone Abdullah lan ukhtihi qablu sedurunge nyatane dirabekno Zaid nyongko anu Nabi ya. Saat menjadi Nabi sallallahu alaihi wasallam khotoban lamar sapa Nabi ya Zainab binasi krana awak dhewe Nabi. Tapi sumaro dia mengkono dirido sapa Zaid sapa Abdullah bin Jahsh lan ukhtihi bil ayati krana. Di antara ciri khas iman itu ninggalno pikiran. Ya kadang-kadang wong kudu bebo goblok. Pokoke demi Allah Rasul wis goblok lah. Pokoke samina. Wae ora paham Allah. Mau.
Kalau nanti ngaji di nyontok aja dengan semoga sampai nih, ngurailing ya rapopong sebakat, pokoknya mumpung. Gejolokan dalam ahli tasawuf, masyhur gejolokan Imam Syafi'i, Imam Malik. Ketika diantara Imam Syafi'i diajari Imam Malik itu ditanya, apa hukum Allah itu butuh ilah? Jawab Imam Syafi'i, iya butuh ilah, alasan hukum. Terus digojol Imam Malik. Kowe seneng duwe budak sing sithik-sithik takok alasan. Itu tadi. Ada dua batu besar, rungono ya, ada dua batu besar. Suatu saat kamu bilang ke budak kamu atau sekarang misalnya pembantu atau ajudan, Iqla' hadhihi sakhrata fa inna tahtaha dhahaban. Itu batu kamu gerukak karena di bawahnya ada emas. Terus dia nurut karena ada alasan di bawahnya ada emas. Kemudian budak yang cerdas ini setiap satu perintah pasti ada alasan. Kamu suruh suatu saat, Iqla' hadhihi sakhrata. Coba batu itu kamu gerukak, kamu angkat tanpa menyebut alasan ada emas. Terus budak kamu bilang, memangnya ada apa kok harus diangkat? Ke mantel tau orang. Jadi Imam Syafi'i dia mantel orang budak takok. Ya bodoh. Allah itu pangeran. Nak ngongkon kowe kecangkeman takok alasan itu ya. Mantel. Mulai rasa takok, dikongkon ya kon nurut. Saiki wong dikongkon ben nurut tak ben takok. Jawab. Ben nurut. Lah iki manusia akan takok. Lah saiki kritis itu pinter. Goblok lu ngawur. Dikongkon yo kon nurut ora kon. Mulane Nabi nate dawuh, "Innama ahlakal ladzina min qablikum kasratu masailihim mung dhisik nganti rusak iku mergo kakean." Lu wis ora katakan takok. Nak perintah Allah wis salat, zakat harus takok. Mulane sakjane rapati ape, promosi sedekah pasti diganti Allah. Berarti sedekah mergo kepen diganti ya ora sedekah wae. Model goblok bukan sedekah wae. Salat ya. Meskipun kaya orang goblok, kenapa Gus poso? Ya poso wae. Kenapa sedekah? Ya sedekah wae. Ora alasan. Kesane kan goblok, tapi ini pinter-pinter. Tiba sing nyebut alasan diboleh gak pinter. Karena tadi makanya terus semenjak itu Imam Syafi'i ngendikan setiap ada hukum kok ada ilahnya maka ditambahi ta'ab dan pokoknya pengeran perintah ngono itu disebut alasannya ta'ab budi itu sangat pengeran. Nah contoh dalam fikih misalnya begini, ruang tenan awas nak salah neraka hukumnya pengeran. Ada perempuan misalnya Sri itu bojone Ruhin misalnya beri dijima malam apa ya? Malam apa? Senin dijima Ruhin. Isu dipegat, isu ini dipegat. Kalau dia dipegat oleh Ruben jenis dijima, berarti kan iddahnya itu karena dia masih haid kan 3 kali masa suci, berarti 2 kali masa haid. Secara ilmiah, kalau orang haid itu kan pasti tidak hamil. Buktinya loh. Sebetulnya haid sekali sudah memastikan bara'atul rahmi. Kemana ya? Oke, berarti dia ada hamil. Terus haid 2 kali berarti lebih tidak hamil. Ketika ada bukti haid 2 kali berarti benar-benar tidak hamil. Alasannya, kalau Mustafa mau ngerabi Sri harus iddahnya selesai. Tujuannya kalau Mustafa untuk ngeloni, anaknya mesti anaknya Mustafa karena dari Ruhin terbukti nggak jadi anak. Bukti ini nopo haid. Ini disebut salah satu apa? Buruk 3 kali masa nopo suci ya, atau kadang bisa 2 kali masa haid atau 3 kali, itu kan ada khilafnya. Yang jelas itu seperti itu. Terus sekarang misalnya ada pertanyaan begini, Sri ini dirabi Ruhin, dirabi Ruhin. Terus rabi di depan saya, di depan yang ngaji Jalalain ini, saat ini juga terus Ruhin itu di Sumatera, neng Arab Saudi. Terus di penjara, sampai Raja Arab Saudi, tiketnya palsu, visanya palsu. Terus gak tahu mulai 3 bulan. Ya, dohir kita kan tidak tahu. Terus Ruhin megat. Ini ada iddahnya enggak? Kalau melihat gak pernah dijima, berarti kan benar-benar rahimnya kosong. Kalau rahimnya kosong ya nggak perlu iddah. Oke, kita sepakat dalam contoh itu karena kebetulan ada di Quran yang contoh itu. Ya ayyuhalladzina amanu idza nakahtumul mu'minati tsumma talaqtumuhunna min qabli
antamasuhunna famalakum alaihinna ma'iddatin ta'taduna. Masih normal. Sekarang wali aneh kan, wali aneh tuh gini. Ruhin Mbak Sri sempat kumpul sungi. Karena semua mesti disimak misalnya. Setelah Ruhin dengan Arab Saudi muni dipegat di USG orang sperma yang jadi anak, diteliti orang indikasinya orang. Apakah cukup dengan dalil misalnya medis, rahimnya bersih, kemudian dia nikah sama nunggu idahnya selesai? Tidak bisa. Asal wis dijimak, cara medis bener-bener gak jadi anak pun tetap harus. Makanya kata Imam Malik, cara Jawa ini, Syafi'i kena darani idah kudu buat tambahi lit ta'abbud atau ta'abbudak mau mergo nurut perintahe Allah. Mergo nak alasane idah demi libaratul rahmi, nanti resikonya ada ilmu modern yang memastikan tuh baratul rahmi toh tetap nanti wajib idah. Umpama alasane baratul rahmi nak medis tertentu berarti dia wajib idah mergo ono kepastian baratul. Ya tadi misalnya ini contoh gampang misalnya rasa medis lah misalnya nganggo hukum adat. Bengi iki Sri dijimak Ruhin ya. Dijimak terus ditinggal di Arab Saudi 5 bulan. Ternyata seminggu lagi dia haid. Cara teori umum masyarakat haid itu bukti maninya agak jadi anak kan? Paham ya? Bulan berikutnya haid lagi, berarti bukti maninya agak jadi anak. Bulan berikutnya haid lagi, bukti maninya agak jadi. Terus Ruhin dari Arab Saudi sana bilang tolak tuki, kamu tak cerai. Cerainya sah enggak? Sah. Kemudian dia tetap iddah enggak? Tetap iddah, karena dia tahu di jima. Meskipun terbukti jimaannya ada di anak karena berkali-kali haid. Karena wajibnya iddah itu taat di luar baratul rahmi, bebasnya rahim adalah taat. Pokoknya anggar kawin mesti tahu dijimat kok dipegat kudu tetap iddah. Senajan orang indikasi anak. Jadi pentingnya alasan apa taat. Ya taat budi contoh gampang mau contohnya Imam Malik kalau paling apik. Kowe di budak ngerbok kongkon kecangkeman. Sepeda motor kok memangnya bos mau kemana? Ya ora ning ndi wae iseng ae. Ya ora usah. Mantap ora kowe misale di budak. Mbok pegat ora, pecat to. Oh, kongkon. Jadi sepeda motor lapi. Wis bar ini. Kamu mendesak. Memangnya enggak ada perintah yang lebih penting. Mantap ora. Kowe kira-kira. Lah kelakuan mbek pangeran selama ini ngono. Tiap perintah Allah itu mbok soal. Kenapa sih dia haram? Kenapa polisi? Ya senajan to ora ngomongno, tapi hatiku kan padha kerso. Lha iku mareni dadi wali. Utak-utak ngono iku mareni. Hati-hati ngono mareni. Kok anggere perintah ngendikan Allah ya samina. Surah paham-paham lah pokoknya samina. Karena tidak punya pilihan. Jadi wa maka nal mu'minu wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu min amri. Wa man tisabani wong yak sigurakan sapa man Allah ing Allah wa Rasulullah lan utusane Allah kok dalam teman-teman sesat sapa man dolalan lan sesat mungkin akan jelas. Bayinan tersebut. Bahasa wajah mongko ngawekno ora ing Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam sidin maring semawa mongko ditunipo basaru peningale Nabi alaihi ala Zainab batakhinin kawise siji mongso. Bahwa mongko tunipo fi nafsi dalam awake Nabi kok buah seneng Zainab wa fi nafsi sidin lan ing dalam dirine Zaid apa karo hatuta. Apa gubedeng Zainab. Semua pola mengkono di dawu sapa Zaid di Nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam uri itu ngersano ingsun sira kok ing megat Zainab. Pakola mengko dawu sapa Nabi amsik alaika saujaka. Amsik negara sira alaika ing atas sira saujaka ing pasangan sira. Maksudnya bojo sira kama qala ta'ala wa utai itu mansukun dinasabno bi uskur lan lafat uskur. Uskur maknane lan uskur. Takulu ngucap sira Muhammad lillazi maring wong anama kang paring nikmat sapa Allah alaihi ngatasi lagi bil Islam lan Islam. Wa amtalan paring sira alaihi wa an amtalan maringi nikmat sira alaihi ngatasi lagi bil itaqi lan merdeka. Wa tiladi ku Zaid bin Harisah karena ana sapa Zaid bin Sabil jahiliyah setengah saking tawanan jahiliyah. Istaro tubuh ing Zaid sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kok berarti saat istrinya bisa diutus dadi nabi wa ta kaulan merdeka ana sapa nabi ku ing Zaid. Wa tabanna lan ngangkat anak sapa nabi ku ing Zaid.
sebelum dibatalkan oleh Islam. Amsik alika ngekro sira alika ngatasi sira zaujaka ing bojo sira. Watakilan dia sira Allah ngawafi amri tolak ya ing dalam urusan megat zina. Watu filan nyamarno sira Muhammad fi nafsika ing dalam dhewe sira Muhammad nyamarno mak ing perkara sing Allah kang uti Allah mudi bakal nyetono ing mah mudhiru tegese bakal nyetono min mahabbah biasane seneng sira wa an law lan ngetokno satene kelakuan law farokoha lamun misai ha ing Zainab sapa Zaidun Zaid tazawwat ta mongko ngawin sira ha ing Zainab wa tasalan kuatir sira anas ing musuh ayaku yen to ngucap sapa anas tazawwaja ngawin sapa Muhammad zaujatahi ing anak ing bojone anake Muhammad. Tawallahu ta'ala ku ahaqu luwih berhak antah saen tau sira ing apa. Fi kulli shay'in ing dalem saben-saben perkara. Wa tazawwat lan kawin sira ing Zainab wala alikalan ora mlarat ing atase sira min qalin nasane omongane Musa. Sumatola kamu kono megat ing Zainab sapa Sayyidin Zaid wa qadat lan tindak wa idda dua idda Zaid. Qala ta'ala falamma qada Zaidun min harata. Falamma qada musmasan ngentekno sapa Zaidun Zaid min hasanin Zainab. Waktu Zainab watoron ing hajatan ing hajat. Bisa watna. Mongko ngarana ingsun ka ing sira Muhammad ka ing Zainab. Bata kala mongko manjing, mesti mongko ngumpuli alih ing ate Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam diwiri izin lan tanpa izin. Maksudnya nganggo izine Allah. Maksudnya tanpa izine manusa cukup nganggo legalitas sangka hukume Allah. Wa asba alam maraka sapa nabi al-muslimin ing boro Islam hujan ing roti wa ahman lan dadi. Likai layakuna supaya ora ana para mukminin ing atas pira-pira mukmin apa harajun apa kebebanan atau perupukan fi azwaji atiyai ing dalem ngawin bojone anak angkate al-mukminin. Mergo ora mantu cer. Mulane ning Quran iku disebut napa wa halailu abnaikumul ladina min aslabikum. Sing haram ngawini mantu, tapi mantu mantan anak kandung. Jadi pokoknya sing haram ngawin mantu, sing mantu sangka anak kandung. Nah, mantu sangka anak angkat itu awalnya ya ora mantu, awalnya ora ada hubungan nasab sama sekali. Ida kodo nalikane karepno sapa ngakeh dina saking wong wedok akeh watoron ing hajat. Wa kana lan ana apa amru wa keputusane Allah ay makdihi tegese barang sing mesti diputusno Allah iku maf'ulan iku mesti barang sing terjadi. Maka ana ora ana iku alam nabi ing atase kanjeng nabi apa min harajin apa kesemukan apa wae fima ing perkara faradha kang wis ngalalno to kang wis nentokno ahal sing ngalala sapa Allah wala kumarina. Sunnah Allah itu jenis sunnah Allah sing wis liwat-liwat ka sunnatillah ka sunnati Allah sing liwat-liwat. Panusika mengkotina semua lafaz sunnah binas il khofit iklan terkib nas'at khofit. Ada khofit itu terkib huruf jar dibuang terus lafaznya berubah jadi nasab. Yang terkenal yang fikih wasolatu lughatan kada lughatan fil lughat napa? Lughatan fil lughat terus ini dibuang lafaznya jadi napa? Nasab jenis nasab nazak napa? Khofit. Fil ladina ing dalem ngake khala wong liwat sapa ladina kok bungang sedune iki mil ambiya sing berapa. Mana nih anda harajat seorang atau bukan wujud alim mengatasi para ambia tidak dikain dalam kono-kono kabeh. Tausiatan berapa jembar lagu maring para ambia nikah dan berapa nikah. Di atas niki misalnya di bojo akeh itu kowe ra cocok lah wis akeh rawani nglakoni lah. Aku yakin kowe rawani nglakoni lah, tapi aku yakin kowe kepengin wis ngono-ngono lah. Tapi akalmu iku jero. Ya misalnya ngene kowe janggal mek Nabi kok wayo bojone akeh. Ya mau akalmu jero, masalahe wong wedok iku lemah. Sepakat kan? Saya itu nulung wong lemah sitok wae apik, kemudian nulung loro, ya tambah apik, nulung telu, tambah apik. Ya wis ngono akal kita nompo. Tentu Nabi posisinya yo nulung. Lah masalahe nek kowe nglakoni ora nulung. Wong urip bojo sitok mbok terlantar. Berarti bojo loro, terlantar wong loro. Nabi telu. Ana wong telu semare kasus kan iku. Lo baleni nah yo ben paham. Nabi Sulaiman kan kaya raya, dojane itu dipangan wong nganti kiamat ora bar, ora sapi turunan nganti kiamat ora bar. Terus saiki wong wedok lemah, nek kaya wong sitok Nabi Sulaiman bayang apik, nulung wong sitok, nulung loro. Luwe apik apa apik yo. Nulung wong telu. Tambah papat. Wes. Senajan kok ora wani wayo, tapi cek di logika iku. Apa meneh nek logikane diwalik gara-gara apa wae dadi wong nakal malah repot meneh. Saiki misale kowe ya mak probleme kan ngono. Kowe bojo sitok kok terlantar kok nambah. Nerantara wong loro tambah elek kan. Nambah meneh.
Kalau misalnya orang mau pegat genti, nerangkal wong mau pegat HP, maka terus dirabi wong liya, mapan. Jadi mulane megat haram, megat elek yo delok-delok ra megatem yo nabi mau nak terus untuk kowe iku yo ora karu-karuan. Mulane Allah ngendikan tolak itu kadang apik. Mulane au tasrifum bisa nanti atolak marrotan fa insakum bi ma'ruf au tasrifum bisa. Nah, kita apik pegat yo pegat, misale ki rokok. Tambah suwe kok tambah melarat. Dhisik melarat biasa kok tambah melarat nemen. Kita bojomu wis bosen dhek kowe. Kita ono sing seneng ya apa pun aku pegat. Ternyata tenang terus kowe bahagia kowe api. Ya alhamdulillah. Saya ku woro-woro segeman dirabiku melarat yo wis kira kaya ora. Nah, tolak sing jenis iki ra iso diarani makruh, wong nyatane solusi. Mulane gak bisa kum bi ma'ruf au tasrihum. Mulane kiai-kiai alim ku pinter, nak ngawekno iku ngeper kabeh, ora ana wong alim ngawekno sing gak ngeper. Kemriki ki usum yen nang ngene ngakatno bisa juga gak sing alama amaraka wa min imsakin bi ma'ruf au tasrihum bisa. Iku rabi ngeper rasane. Nah diterjemah cuma orang diterjemah, cara diterjemah itu bengok-bengok kabeh. Coba tak kawekno ya tepak-tepakan. Nah tepak ya terus, ora tepak ya pegat. Itu artinya kan berhubung bahasa Arab berarti amin, berarti. Lha yo kan uzawiju ngawekno ingsun ka ing sira ala ma amaraka Allah sesuai perintah Allah. Pilihane min insatim bi ma'ruf na apik ya terus, au tasrihim bisa na ora apik ya berubah. Tapi berhubung bahasa Arab pesannya itu sakral. Padahal artinya itu jauh kita Arabekno ya tepak-tepak, tak tepak ya terus. Nar tepak ya pegang. Sangka buka waktu kalau di mobil itu asli. Lalu macam kan tasrihim pisan mana no? Tasrihim megat kan? Nak pegatan ya saya ngapain mau misalnya apa buat terus nol tambah madorot ya guys. Ojo niru kawine wong-wong ideal, sing lanang wong ngalim atau wong bener sing wedok bener kuwi apik terus. Tapi padha ra jelas e kene yo hukume ra jelas kan. Ora ono hukume wong ngene iki ora ono hukum. Terus apa pegat tapi dia ora ero. Wong hubungane yo fluktuatif. Maksudnya yo gonjang Allah gitu. Nah, ora seneng arep bisa ranjang seneng. Ora jelas. Kalau baleni malih nak ana krungu cerita nabi-nabi iku apa nabi-nabi iku bojone akeh senajan to kowe ra siap ngrungokno ya paling gak kowe cek di logika wong wedok iku lemah nak ngrumah wong sita apik ya loro luwe telu ya luwe lah setidaknya kita duwe logika itu sehingga tetap iman tetap khusnudzan para nabi sallallahu alaihi wasallam ya dadi paham. Saja tuh nafsumu gak siapnya perkarane kowe dhewe ape ngono ra iso. Terus mantel kritik logis kok payu kok malah. Iki jelas ya dadi para nabi minal anbiya anna kharaja alim fi sidalik tausiatan lahum fin. Dadi nabi itu diperluas gak nekar. Ini digarwa nabi yo bangga, mertuane yo bangga. Anak turune yo bangga turunane nabi. Lah kowe mertuamu ora bangga, ibumu ora bangga, anakmu ora bangga. Kok ape woyah wae ku piye anakmu. Wong tiap tak kare sapa itu, enggak seneng di bapak, muga boten takdir nggih boten seneng. Jajal lagi nabi, dadi putrane kan bangga. Jadi mertuane Abu Sufyan kaya apa? Kuwu dingin kan. Barang putrine digarwa api buang. Lha mergo terus gagah. Wong di mantu Abdul Khalqi ya keren. Mantu ini makhluk terbaik, keren kan? Dan mantu kowe, urung-urung satu sawah, kan? Gawe omah ya dadi, grogol tidurnya ning mertua, itu tonggo, aduh, ngono kok bakas wae. Mesti urip sape kono. Senengane kok madakno barang sing ra padha. Lah iya kula suwun kowe aja koyo wong barat-barat terus nuduh nabi bojone akeh hipersek, enggak cukup dengan seks satu itu ora waras. Kita cara berpikir gitu. Jadi nak nulung wong sitok wae apik meneh nulung wong loro. Ngrumat wong sitok apik meneh ngrumat wong loro. Karena yang di rumahku barang sensitif rupane wong wedok supaya halal solusinya ya di nikah. Misalnya ngomong kan bisa di rumah nama dinikah ya jajal kowe. Malah gak karu-karu. Aneh-aneh. Islam tentu dengan cara yang halal.
Jelas ya, terus iman itu dipaksa. Caranya nganggo akal. Mun akal wis mapan terus iman itu tidak dipaksa tapi memang satu kenikmatan. Nah, kenikmatan itu wis mlebu wajadah halawatal iman. Wis entuk nikmate napa? Iman. Nggih, cara kok iman wis kados kula, kados ulama-ulama riyen. Malah kecewa anak Nabi bojone sitok. Wong apike ngono sing ditulung kok wong sitok. Kudune sing ditulung ku akeh. Misalnya gini, zaman Nabi Sulaiman kok raja di raja, dunyane akeh. Sing di rumah Nabi Sulaiman mau bojo mau 10, liyane wong wedok terlantar. Kowe kira-kira komentar piye? Kok ora di rumah kabeh wae. Kira-kira secara akal, liyane terlantar. Wis terlantar potensi diculik. Dulu kan nggak ada negara, perempuan tuh kalau nggak ada yang nanggung tuh diculik. Dijajakno barang, dibawa hadiah-hadiahan wong liya. Yang kayak kita di film-film. Kan bagus ada yang nanggung. Dan yang nanggung ini tambah orang soleh, tambah diberi hak nanggung orang lainnya. Sehingga Nabi Dawud bojone bro. 100 Sulaiman kabarnya. Oh, keprungu dan ketemu. Jadi roken, giliran 3 tahun pisan. Oh malah pikir gili. Sembrono. Kalau nanti tanggal tiru, giliran setahun, 3 tahun ketemu pisan ya. Nah saya udah. Coba yang mau mana aneh. Wong bisa ya perasaan ya ora wong saiki gitu. Sementing kita ngerti lah iman nak ngono iku ora masalah. Mergo nulung sitok apik, nulung loro. Ya, lan aku yang nerang sitok dosa, nerang loro. Lho dosa. Wis pokoke ngono. Wa kana lan ana apa ampu wa urusane Allah ta keputusane Allah sing dadi sing tidak lampai Allah iku kodaran mesti terjadi makduran terus dipesthekno makdian mesti dipesthekno. Para rasul iku sapa alladzina rupane wong akeh nak den utawi rasul iku nak lafaz ladina nak tun dadi naat ladina maring lafaz ladina qabla sedurunge lafaz ladina sing iku. Yubalihuna kang nyampekno sapa ladina risalatillahi ing boro-boro utusane Allah. Sing jenenge para rasul orang-orang yang menyampaikan utusane Allah. Ciri utamanya apa? Wa yasona lan wedi sapa para rasul duwe ngopo. Wala salat ora wedi sapa ngake ahad yang suci la wa kecuali Allah. Ciri utama rasul itu hanya takut Allah, bukan takut komentarnya manusia. Kalau Allah bilang halal ya kita harus yakin halal. Ora peduli omongane wong. Fala yaksona mongko ora kuwatir sapa para rasul makalah tanasi ing komentare manusa fima ing dalam perkara akal kang halal sapa Allah lalu maring para rasul. Ketika wayah atau poligami itu boleh ya sudah boleh saja. Kalau Allah membolehkan ya boleh saja. Tentu syarat Allah membolehkan adalah adil dan malah maslahat. Tak kira wayahmu juga maslahat. Aku yakin. Kok tak kira yakin? Mereka mau urung-urung wis piye to? Wis gak meyakinkan. Wa kafalan meyakinkan orang bojomu sitok ketok wis meriwet. Bojomu nak padha tangga-tangga tak tampa mergo takdir, wiridane takdir. Gak tahu nampa legowo kan ora ono to. Wa kafalan nyukupi sapa billahi sapa wa apane kasiban dat sing gawe hisab dat sing hitung hafidun dan sing hitung li amali khalqi maring biro-biro ngamal makhluk Allah wa terus budi wa muhasabatihim nggih lan ngisab para khalqi. Maka ana sapa Muhammad dan sapa Muhammad iku aba ahad ini dadi bapak wong suci mirijalikum sangka wong sing umur lanang, umur wis dadi wong lanang. Iki hebate pangeran. Dadi pangeran riyen dawuh kanjeng Nabi wis Muhammad ki ora bakal dadi bapak sangka wong sing nganti kegelar rajal atau rajul. Wong diarani rajul cara bahasa Arab ya bahasa Indonesia kan umur 30 ke atas. Ya nggih cilik kan jenis balita, nggih. Umur 6 tahun, 7 tahun nak kene darane bocah. Enggak cara basa Jogja. Lahir balita ya. Terus umur 6 tahun kira-kira darane apa? Bocah. Terus diarani wong umur piro? Umur 16 diarani bocah. Gak mulai diarani wong rajul. Umur piro? 20 ya. Piro? 20. Lah ya kanjeng Nabi ku wis didhawuhi pangeran Muhammad, kowe ora bakal dadi bapak wong sing bergelar rajul. Iku wis isyarat nak Nabi ora bakal di putra sing nganti umur rajul. Dalam Nabi kabudut putrane ora sing putrane lanang kan gak nganti ana sing umur 7 tahun. Umur 4 tahun kabudut ana sing 2 tahun. Walhasil Nabi itu tidak pernah berstatus sebagai bapak dari anak yang sampai berstatus rajul. Paham ya?
Ya tetap dia anak lanang tapi ra nganti umur rajul. Paham ya? Jadi makana Muhammadun aba ahadim berjari. Lah hikmahnya begini kata ulama-ulama. Kalau Nabi andekan punya anak sampai umur rajul, pasti dikira Nabi. Karena dulu-dulu kalau Nabi ya punya anak itu jadi. Misalnya Ibrahim punya anak Ismail ya Nabi, punya anak Ishak ya Nabi, Ishak punya anak Yakub ya Nabi, Yakub punya anak Yusuf. Nabi. Tapi masalahnya Nabi Muhammad ini nanti Nabi akhir zaman harus terakhir. Nanti kalau punya anak nanti dikira, sehingga ya sudah perintah Allah, titah Allah kan Nabi ditakdir gak duwe anak sing nganti berstatus rasul. Jenenge apa? Maka Muhammadun aba ahadim berjaya. Paham ya? Paling sama orang-orang sapa kanjeng Nabi wa Aba Zaidin dadi bapak Zaid wali cici bapak Zaid. Kalau yang mengorang halam alih atas Nabi apa atas jauh kawin bisa jadi Zainab dalam bujuni Zainab. Walakin kana tapi orang sapa kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah misalnya Allah wa qataman jinan dadi pungkasane corona. Kalau ya kuno mongko ora ana iku laut kedhi Nabi sapa ibnun anak sing rajul kang ya anak sing dadi rajul. Dalu sawise Nabi ya kuno kang ana sapa anak nanti munabian munabi. Mergo Nabi wis akhir para nabi. Wa fikratin fakitta wa khataman nabi. Ka alat khotmi kaya alat mungkasi. Bisi dikse kelawan Rasulullah Muhammad futimu dan tutup sapa para nabiyin. Jadi futimu dan tutup para sapa nabiyun. Pokoke periode nabi ditutup generasi terakhir ya kanjeng Nabi. Lah Allah iku gawe hikmah ngene iku mau umpama nabi di putra nganti gedhe, umpama nganti dewasa mesti kok dikira nabi. Padahal wis ditahe Allah kanjeng Nabi akhir zaman. Mane disebut maka Muhammadun aba ahadim berrijal. Bahkan ana sapa Allah pikul isen lan saben-saben perkara wa aliman dan sing pirsa minggu saking sak apa wae di anda nabi. Gambare ento ora ana nabi ku mujud badhe sawise kanjeng Nabi. Wa idza nazala umpama nalikane turun sapa sayyidu Isa sapa Sayyid Isa Nabi Isa ya tetap hukum nggih kemudian sapa Nabi Isa di syariati kan syariati kanjeng Nabi. Kalaupun nanti setelah Nabi Muhammad ada Nabi Isa yaitu ning akhir zaman turun ya tetap Nabi Isa minangka penerus saka risalah kanjeng Nabi karena beliau nanti berhukum bikin ketentuan ya anut syariate kanjeng